Ассаламу алейкум. Ва алейкум. Аллагь кьабулрай, Аллагь кьабулрай. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Чан яр, чан рикӀ, чан. Бегенмиш я и чка мун ял ягъунир, на отдых тир. Ихьтин бубайрин ерияр я лагьана, ахтани экъечӀ чӀугвазвай куь вирида чан сагъ хьуй, бубайрин ерийрин хуьруьз, и мацарин хуьруьз. Гатун вахтунда хъсан отдых ийидай, ял ядай чкаяр я. Мал къарагъдай чкаяр я ибур хъсан. Инсанар кӀанда, рикӀ гвай. Зунни и хуьруьз санлай сефер. Гьала? О, гьала санлай сефер. За ният авунвай сифте бубаз пӀиралди хтиз лагьана, и зурарал атана. Чун фена тила. Фенва, чун ки гена хкведа, Ясинарни гелза лаз кӀанда. Хъсан, хъсан. Ватан. Чан сагърай, авай Имезинна, Тажибанна, Жамалдин стхаяр, виридаз Аллагь куьмек хьуй. Рад и азаб, зулум акун авама итизе. Гатуз я хъсан я. Утиз ахпа пара четин я. Четин. Рехъ авачир вахтунда. ГьакӀ хьайила Аллагьди хвейи чи. Ма чухсагъул, за гадарна, месела, Зульфикалаз, Рафиказ, ибуруз заз приглашение гана, Романдиз заз, бес ша килиг чи патара, чи дагълариз лагьана. Зун шад я и гадарна атана. Ва бес гьа Рафик дашни, постоянно гьи абурухъ галаз жезва, къвезва, физва гьина. Зун гьабур приглашение гана Акьасумхуьруьн райондай, Сулейман-Стальский райондиз акъатна. Татаркентдай? Татаркент, Татархан хуьряй. Тарих меслят хьайивал чун жемят кӀватӀ хьана хтун чи планза квай. Къе мад са гьазиман ксар хтун хъувунва, сад лагьайди инал мевлуд гуз лагьанва, Аллагьди кьабулрай. И хуьре чан ганвай, чан акъуднавай, зегьмет къачунвай, и хуьруькай хуьр туькӀуьрна, инакай ватан туькӀуьрнавай чи ата-бубайриз, жемятдиз, гьабурун сурариз, руьгьериз са ам кӀелна, Къуръан кӀелна, гьадаз бахшзава вири санал кӀватӀ хьана. Ахпани гатун вахт я, халкь атана, са хуьруьн югъ лагьайвилин са межлис я им. Къвай ийизвай абурукай шадвилер хьурай, кеф хьурай, бедендиз регьят хьурай, хайи дагъларикай, ватанарикай са тӀимил менфят къачурай, къайи булахар, ятар, гьаваяр, ибур вири гахкун тийизвай чаз аламатдин абур. Къвай сагъ хьурай, гьахьтин абур йисаз сефер къвезвай чаз чан сагъвилер гурай. Са мумкинвал хьуй лагьана. Мумкинвилер гурай. Рази я, къенин адал атанвай, гьала мад жемят жервал мад къведа, Аллагьди куьмекзава. Пака хъсан ихтилатар, дальше экскурсияр, вири чи планза квайвал чун тухуз. Расширенный план авазва. Чаз къвез-къвез гьадакай хабар жервал, вуч ийизва, фикӀ ийизва, вуч тухузва, так далее. Къе чун атанва Ахцегьиз лагьана, къенвайбуруз регьметар хьуй, амайбуруз Аллагь куьмек хьуй. Гьелбетда, жуван хуьр я, ватан я, рикӀел алудун жеч хьи. Ровно ци 40 йис я чун ина куьч хьана. 79 лагьай йисуз чун атанвайбур я, сад лагьай апрелдин вацралай башламишна. Гила ци 40 йис тамам хьана, гьакӀ хьайила чна чи хуьруьн тарих, чи атай амай патал атанвай жемятдин са хейлахъбур, са 50 кас, са 30-20 дишегьлияр гала. Аллагьди гайитӀа, къе чна са муьгьлет гана, петрахъди и зурарал, и кьейибуруз, регьмет хьайибуруз абур авуна, пака амукьзавайбур мад чун къейдалди кьил чӀугвада, пиралди къвезва, маса дагълар, яйлахарал кьил чӀугуна. Гьар сад вичи са юкьва-юкьва амукьна, Аллагьдин куьмекдалди, Аллагьди гайитӀа чун хъфизва. Атанвай виридаз Аллагь куьмек хьуй, кьейибуруз регьметар хьуй, агакьиз хьанвайбуруз, на чпин пай кутунвай ксар къвезвайла, валлагь, пирал цик, Аллагь патал хьуй, хуьр патал хьуй, кьейибуруз регьметар хьуй лагьана, жемятдиз чпи агакьдай чпин патай куьмекар. Тарих, Кавказский Албания ктабда кхьенвай, Мацар хуьр хьанвай 1616 лагьай йисалай башламишна лагьана. АкӀ хьайила и тарих еке тарих я, ина авай пата кьейибур, ина авай кьван тарихар, ина авай абур куьгьне девирда инсанарилай, куьгьне регьмет хьайибурулай ам чир хьана чаз, ам пара дерин абур я. Чи хуьр тарихдин ктабарни аваз кхьенва, мисалар аваз, къуьрлу мацӀахъ, къуьрлу вацӀа чи хуьруьн регьмет хьайибур. гзаф хуьрериз, гзаф дяведиз сара, кашин сара куьмек гайиди я, Азербайжандиз перевалдиз къвезвайла, къвезвайла, четин вахтара хуьре авай жемят фена куьмекиз алудиз, хквез, кӀеве авайз кӀеве акъудиз, тухваз ида куьмек гуз, мугьманвал кьабулиз, гьахьтин гзаф тарих авай хуьр я. Сагърай, бес гьакӀ хьайила лагьанвай ман, фундаментдин къван чархара акӀанвай, гьар са кӀвал са дуьз музей яз чӀугунвай, чубарук хьтин муг хьиз рагук ккӀанвай, гзаф гуьзел тарих ава Мацарихъ. Мазали Алидин хайи ватан тир, гьуьрметлувал дагъларилай кьакьан тир. Дуствилин сир, мягькемвилин султан тир, адалат хуьр гьуьрмет авай Мацариз. Сагърай Мацар жемят, яргъа авай, мукьва авай, пакъир-рахаз авай, виридаз Аллагь куьмек хьуй, вирида чан сагърай, дуьнья ислягь хьуй, фу бул хьуй, хъсан касдиз Аллагьди гуй, пис кас кӀвал чӀур хьуй. Чухсагъул. Сагърай, къе жи жемятдикай са хейлин инсанар хтанва, жи бубаярин юртар я, чи кьейибуруз чна икрам гьамиша авунвайди я, мадни хъийизва. Аллагьди гайитӀа чна, Аллагьдин куьмекдалди пака чна са мевлидни гузва, иншаллагь. Чи кьейибуруз регьметар хьурай, амай чи агакьзавай жегьилар мадни аваданлу хьурай, мадни хушбахт хьурай. Къвай чна башламишнавай кӀвалах, иншаллагь, гьабуру чи традицияр продолжать хьурай. Сагърай жи жемятар, иншаллагь, къвери йисуз за чиз ибур гьикьадар вад яхъ хуьруьз, чун гена хъсан жеда, иншаллагь, мадни, мадни еке гьикьван хъсан кӀвалахар аватӀа чна ийизва. Сагърай жемятдиз, Аллагь куьмек хьуй, са кьадар агакьзавай инсанар хтанва, иштиракзава, мевлид гузва хуьре, день села ийизва. Виридаз Аллагь куьмек хьуй, вирида чан сагъ хьуй, рикӀ шад хьуй. ЦӀи тӀимил хтанватӀа, мумкин къвери йисуз санлай гзаф къвезва. Чунни гьадал шад я, и гележег жегьиларни гьам продолжать авур чи ирс яз гьахьтин. Сагърай. Чун атанвай хуьрел кьил чӀугваз, сурарал, пирарал, гьабур чун атана, чна гьабуруз са амай гуз лугьузва мевлид, Аллагьди кьабулрай. Атанвайбуруз Аллагь куьмек хьурай, гьабурун чан сагъ хьурай, ватан, хуьр, кьейибур, рикӀел туна пирар, гьабур атана гьабурал кьил чӀугвазва, чан сагъвал гайибуруз. Я Раббим, я Аллагь, гележегдин жи балайризни рикӀел тавуна гьинарал кьил чӀугваз йикъар кьисмет хьурай. Сагърай. Ина атӀуз ибур вири элкъвена жи бубаяр, ватанар я. Инара чун чӀехи хьана, ма кьисметар хьана, четинвилер акъалт хьана, тӀвабуруна чун куьч хьана. Куьч хьана, пис-хъсан гьинал сад-кьвед вичиз кесибвалун паталди, мал хуьн паталди атана чпин кесибвалзава, чпиз Аллагь куьмек хьуй, чпиз хуьзвай девлетарикай берекет гуй. Садазни андакай ам туш, гьарда вич паталди кӀвалахзава, вичин зегьмет я, гьалалз кухурай. Къе чунни хуьр я, ватан я, рикӀел атана, кӀватӀ хьана, къе гьинал са гъвечӀи хьтин шадвалзава, гьам дальнейшем чи алукьзавай жегьиларун, гьабурун фикир жеда хьуй, пака са телевизорзай акурла, гьабурун рикӀел гьи ватанар, хуьрар, кӀвалер хтун паталди къе чун кӀватӀ хьанва. Атайбуруз Аллагь куьмек хьуй, агакь туйбурузни Аллагь куьмек хьуй, цик хьанач матуз гьабурни хквервал я. ГьакӀа, гьакӀа, им жи ватанар я, им жи халкьдин, къвезвай гележег несилдин рикӀера амукьзава. ГьакӀ хьайила виридаз Аллагь куьмек хьуй, виридаз чандин сагъвилер хьурай, къай и жи ватан садани рикӀелай алат тавурай. Им жи бубаяр ватан я, бубаяр накьвар я. Чал чан аламай кьадар чун гьар йисуз къвезва, кьведрани къвезва, пудрани къвезва. Чна жи гележег аялриз, несилдизни веси ийизва, чирзава, гъизва, къалурзава, тамашзава гьинква. Аллагь куьмек хьуй виридаз. Мацар хуьруьз, Мацарун день села ина гадаяр хтанва, аялар хтанва, дишегьлияр хтанва. Хьуй, я Аллагь, абуруз ихьтин мумкинвилер пара хьуй. Къурбандар тукӀурай, малар, танаяр тукӀурай. Анжах халкь паталди, хийир паталди, халкьдин садвал, шадвал паталди тукӀурай абур гьайванар. Бисмиллагь, Аллагьу акбар. хуьруьн жемят.